Mejuah-juah bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Genduari jumpa kita tole i bas sermon PJJ online GBKP i bas tanggal 22 seh 28 Maret 2020. Temata sekalenda, Dahilah Tuhan. Yesaya 45 ayat 22 seh 25. Si pertama, ogeken kami man banta kerina i bas Yesaya 45 ayat 22 seh 25, bagenda kata Tuhan. Mari, dahilah Aku, maka kam Kukelini, o kam kerina manusia i doni, sabap Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah, kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Kerna Aku ikatakenna, arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa, tapi kerina kalak si ernembah ate man bangKu mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu, tapi kesusuren Jakup la banci lang dat kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken Aku, Tuhan. Sibarem pengogenta, temata i bas PJJ-ta 22 seh 20 Maret 2020, Dahilah Tuhan. Dahilah Tuhan. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Yesus Kristus, bahan materi si jadi oratenta i bas PJJ-ta sendah ngerana kerna spiritualitas. Kuga spiritualitas si enggo lit janah si ibangun kita sedekah enda? Spiritualitas, adi sinen asal katana, mekap spirit, roh dan jiwa. Ada semangat, moralitas, kehidupan yang penuh gairah dan bermakna. Makana banci iertiken spiritualitas e me prinsip i bas kegeluhen sekalak jelma guna menemuken makna ras tujun geluhna. Rikut pe hubungen ras nanam keterikatan ras sesuatu yang misteri, maha tinggi, em Dibata. E maka bapa nande senina ras turang, arah bahan PJJ-ta sekali enda ituriken Dibata arah Nabi Yesaya, kuga carana segelah spiritualitas e banci semakin dewasa. Lit min nanam tepu i bas kegeluhen enda, rikut pe ernanam ka tole man jelma si deban. Amin pe i bas hal si la bagi ukur nderpa manusia, rikut pe mara klesa ras kesalahen ntah pe dosa si usur ibahan manusia, tapi roh dan jiwa tetap nuduhken kualitas kinitekenta, em orang yang berspiritualitas. Maka nina Tuhan i bas ayat 22, "Marilah, dahi Aku, maka kam Kukelini, o kam kerina manusia i doni, sabap Aku ngenca Dibata, la lit si debanna." Bapa nande senina ras turang, Dibata ertenah man bangsa Israel, sabap idahna bagaimana spiritualitas bangsa e mulai bobrok. Janah lit ka pe si tuhu-tuhu enggo bobrok. Lit ndube si enggo meteh ras patuh man Dibata, tapi lanai mehamat, lanai ia patuh, rikut pe megombang ia nandangi Dibata. Dirina akapna si hebatna, labo perban Dibata. Tole pe melala ka bangsa e si nembah man patung berhala-berhala, amin pe enggo begina kerna Dibata. Janah lit denga kepe si langa nandai Tuhan. E maka i bas ayat 22 enda banci sikataken sada penghiburen ras dorongen man kerina kalak si tek dingen si enggo nembah man Dibata alu setia. Maka kalak si nembah berhala, ia ertoto man Dibata si la banci nelamatken umatna, em artina sia-sia. Nina Dibata man kerina manusia i doni enda, khusus pe paksa si e man bangsa Israel, amin pe enggo merap marpar seh ku tampuk doni. Maka dahilah Dibata, dahilah Dibata saja salu kiniteken, salu kiniteken, rikut pe arah toto, maka ia ndatken keterkelinen, sebab aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Yesus Kristus, lit dua hal si padanken Dibata man kalak si setia man Dibata, ntah pe tetap ndahi Dibata. Si pertama, maka Dibata niuduhken kemulianNa. Kerina manusia i lebe-lebe Dibata pagi erjimpuh nina, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. E maka amin genduari, kalak si tutus dingen setia irendahken, tidak dianggap, disepelekan, Dibata pagi ngangkatsa. Itu yang terjadi. Janah kerina kalak si ernembah ate man Dibata, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu, nina Tuhan. Em adi sioge ndai i bas ayat 23 seh 24. Si peduaken, kesusuren Jakup la banci lang ndatken kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken Tuhan Dibata. Tentu saja enda itujuken man kalak yang tetap setia tutus dingen ndahi Tuhan. Ada dua padan ntah pe janji itu akan diberikan Tuhan dan sudah diberikan Tuhan. Dan selama-lamanya akan diberikan Tuhan man kalak si tutus dingen setia man baNa. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Yesus Kristus, Heber 6 ayat 13 ngatakenca, "Asum Dibata erpadan man Abraham, ersumpah Ia maka kai si enggo ipadankenNa e, isehkenNa me." E maka gelarNa nge ipakeNa asum Ia erpadan. Itu artinya, apa yang sudah Allah janjikan, padan Dibata e tetap, kai si enggo ipadankenNa e pasti igenepiNa. Tujun Dibata e me gelah kerina jelma ras doni enda ngidah ras nggejapken uga belinna kuasa ras keleng ateNa arah keadilen keselamaten si enggo ituduhkenNa. E maka bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, temata sekali enda i bas PJJ-ta, dahilah Tuhan. Sada pengajuk segelah kerina manusia, baik si langa ndahi Tuhan dingen si enggo ndahi Tuhan, segelah ertutusna ndahi Tuhan. Labo lit Dibata si terbelinen, sekatan Dibata si isembah Abraham, Isak, ras Yakup, si enggo nusur ku doni enda arah Yesus Kristus, janah tetap ngajari manusia arah pendahin Kesah Si Badia. E maka man Dibata e sajalah kita patuh, setia, nembah dingen nungkun man baNa. Seh maka, i bas si bage, maka spiritualitasta semakin hari reh jilena, teridah arah buah kinitekenta. Krisis si nialami bangsa Israel paksa Sinai, lit krisis rohani, bagi ning kami ndai nembah berhala la patuh man Tuhan, krisis sosial, terjadi ketidakadilan, rikut pe krisis politik. Bagaimana bangsa Asyur jadi tandingen bangsa Mesir, seh maka lit imbasna man bangsa Israel. I bas paksa e, i bas tengah-tengah krisis e, Jesaya ngingetken bangsa Israel segelah tetap ndahi Tuhan. Bage pe kita i bas kerina krisis nialami kita, baik itu krisis ekonomi, sangana peceklik, sinuan-sinuan la kena harga. Anak sekolah yang melambung kebutuhannya, dan sebagainya, i bas krisis ekonomi, ntah pe krisis rohani, sangana erdua ukur nandangi Dibata perban masalah-masalah si reh, atau krisis sosial, la mejile hubungen ras temanta, baik man orang tua, anak, bibita, cimbangta ras si debanna. I bas kerina krisis enda, erlajar kita arah bahan PJJ-ta sekali enda. I bas pengajuk Dibata nandangi Yesaya man bangsa Israel, bagem pengajuk Dibata man kam ras aku, hanya Dibata sajalah si dahi, la lit si deban, la lit Dibata si deban sekatan Dibata si sembah kita. Jaman genduari enda, bapa nande senina ras turang, semakin baju ilmu pengetahuan dan teknologi, semakin canggih. Kemajuan teknologi telah membuat kehidupan kita tertolong dalam berbagai krisis. Tapi ateku ngatakenca, ula seh kita memberhalakan teknologi itu. Ola kari perban teknologi lanai kita mengandalken Dibata, janah lanai erpegurun ras lanai kita ndahi Dibata. Perlu siinget maka teknologi, ilmu pengetahuan, pengetahuan itu yang ciptakan adalah Tuhan. Dibata nepasa, Dibata merekensa. Amsal 1 ayat 7, takut akan Tuhan, permulaan pengetahuan. E maka arah teknologi ras ilmu pengetahuan e harus termulia gelar Tuhan. Ola arah teknologi semakin canggih zaman genduari, lanai kita ndahi Tuhan, lanai kita mengandalkan Tuhan, tapi mengandalkan teknologi. Temata sekalenda dahilah Tuhan, e ertina lit tenah. Itenahken Dibata kita gelah reh ndahi Ia ku bas perpulungenna. I je me inganta jumpa, i je inganta arih-arih ras Tuhan, i je me inganta pedempak ayo ras temanta guna nehken keleng ate. Ola kari perubahan teknologi bagi kata kami ndai. Enggo sibuka channel YouTube, sibuka khotbah i je channelna, enggo sidahi Tuhan siakap, lanai siakap perlu reh ku perpulungen, reh ku gereja, begi-begi saja arah YouTube ndai enggo siakap pas, enggo siakap payo, enggo siakap ndahi Tuhan. Ola min bage. Ola kari perban melalasa kesibukenta lupa kita Tuhan. Perban enggo latih erdahin, lanai kita ku perpulungen jabu-jabu. Perban ndahi rondong wakuncar, waktu kunjung pacar man Permata GBKP, sangana malam Minggu, lanai reh ku PA Permata. E maka, mari dage i bas PJJ-ta sekali enda, lebih min i je lit refleksi imanta, janah lit komitmenta, tutus ateta ndahi Tuhan arah perpulungenna, maka kemalemen ate ras kepenangen pasti jadi sikerajangenta. Ndahi Tuhan alu tutus dingen setia arah perpulungen, e me bukti pengataken bujurta man Dibata si enggo engkelingi kita. Mari sisaksiken buah kinitekenta. Amin. Bujur mejuah-juah, Tuhan Yesus memberkati. Mari bengket kita ku diskusinta. Diskusinta lit dua, ogeken kami man banta. Si pertama bagenda nina. Reh ndahi Tuhan e teridah arah ketutusen ras kesetian bas ersembah, subuk ku Rumah Pertoton bage pe ku perpulungen. Kai nge si biasana jadi kendala i bas dirinta ntah jabunta maka la tutus ras la setia ndahi Tuhan? Biasana kal kendala i bas dirinta ntah pe jabunta maka la tutus ras la setia ndahi Tuhan, si pertama kal em perban dirinta, karena kita sendiri, karena diri kita tidak mampu memanage hati pikiran. Itu yang pertama kendala, dirinta sendiri. Rikut pe, apa yang menjadi kendala seterusna? Pendahin kesibuken si lit i bas kita si menyita waktuta tep-tep wari. Akapndu kita erbahan tuas erdahin, enggo latih siakap, lanai siakap penting guna ndahi Tuhan i bas perpulungenna. Piah dungna lanai kita ku gereja, rikut pe dahin-dahin si deban, sebab enggo keri waktu guna erdahin, enggo latih siakap istirahat ateta. Pernah kusungkun Permata GBKP, kebetulan aku melayani bas Permata, pendeta tugas khusus Permata GBKP, kusungkun Permata, engkai nge ndia makana kam kurang tutus reh ku gereja rikut pe perpulungen jabu-jabu? Reh nina jabapsa, perban kurang akapna ia ilibatken i bas dahin-dahin gereja, subuk i bas kebaktin Minggu i bas Rumah Pertoton, rikut pe i bas perpulungen jabu-jabu, kurang ilibatken, kurang ibahan partisipasina. Memang lit perpayona adi kuakap. Adina silibatken sekalak jelma i bas sada dahin gereja, makana ia pasti merasa dibutuhkan. Lit akapna tanggung jawab man bana. Amin pe em motivasi di awal, akap kami labo jadi soal. Seterusna e me bai ia reh tutusna dingen setia ia ersembah subuk ku Rumah Pertoton bage pe perpulungen jabu-jabu. Mari kita libatken ngawan perpulungenta i bas dahin-dahin Tuhan, segelah em awalna reh tutusna ia ndahi-dahi Tuhan i bas kerina dahin-dahin gereja, subuk ku Rumah Pertoton bage pe perpulungen jabu-jabu. Si peduaken diskusinta, saksikenlah penggejapen ras pengalamenndu tupung kam tutus ersembah ndahi Tuhan. Bapa nande senina ras turang, aku pernah melayani i GBKP Runggun Gunung Sitoli Nias. Pernah kusungkun sekalak Moria, "Kai nge ndia penggejapenndu ras pengalamenndu tupung kam tutus ersembah ndahi Tuhan?" Sebab awalna marenda la ia tutus, tapi akhirna jadi tutus ia, janah berekenna dirina ngelai Tuhan. Reh nina jawabsa, "Kenca reh tutusna aku pendeta, tambah melala kuakap tantangen nggeluh. Tambah banyak masalah yang kuhadapi, tambah banyak ujian hidup yang aku jalani. Tapi i bas ketutusenku e, i bas melala tantangen hidup, banyak kurasa persoalen, ada kurasa kedamaian," bage me kap nina. "Lit i je kudat jalan keluar ketika aku mengandalkan Tuhan. Kugejapken campur tangan Dibata erdahin i bas kerina perbeben geluhku." Em jadi penggejapen ras pengalaman sekalak Moria enda kenca ia tutus ersembah ndai Tuhan. Bapa nande senina ras turang, tentuna melala jadi pengalaman rikut pe penggejapenta. Rikut pe pengalamenndu sekalak-sekalak i bas ersembah ku Tuhan enda. Mari dage i bas PJJ-ta sekali enda situriken, janah jadi kesaksin kinitekenta rikut pe turah tole motivasi guna terus setia dingen tutus hanya ndahi Tuhan. Enda banci jadi tambahen i bas sermon PJJ-ta i bas tanggal 22 soh 20 Maret 2020. Tuhan si masu-masu kita kerina. I bas doni enda, edesken.